Ja, schaue mer mal, was is denn da heit so am Strand los? Vielleicht findt mer irgendeine Muschel oder so. Hä? Was is denn da? Da liegt doch einer. Ja, wer is denn des? Der schaut aber komisch aus. Hallo, du da, geh weiter, aufwache. Ja, leben tut er noch, aber aufwache tut er aa nimmer. Bringe mer ihn erscht mal heim. Und dann schaue mer mal weiter. Servus, grüßt euch mitenanner, ich bin's wieder, euer Langi. Heit mit Link's Awakening, net Breath of the Wild. Oh Wunder, ja, auch ich geh mit der Zeit nach 2 Wochen. Bin aa mal gespannt, dass das Spiel rausgekommen is. So, angeschnuffelt hab ich schon mal ganz kurz, einmal für eine halbe Stund, Stund. Aber wir fangen natürlich ganz von vorn an. Es wird auch wie Breath of the Wild Serie so sein. Ich mach kein Walkthrough oder Let's Play, das is so Blödsinn, filmisch, wie auch immer. Wie immer irgendwas anderes noch. Schaue mer mal, wie das Spiel so wird. Tät mich freuen, wenn's es teilen tät's und auch natürlich mich abonnieren und liken, logischerweise. Daumen hoch freut einen immer. Ja, was soll ich sonst noch sagen? Ich wer halt nimmer viel sagen dazu. Ihr werd's mich bloß noch als Charakter irgendwas ratschen hören und net als Erklärung. Ich kenn mich in Zelda The Games auch net so gut aus. Und jetzt fangen mer mal an und dann bis nachher. Servus. Ja, so ein Glück aber. Jetzt bist du endlich wach. Ich hab mir schon gedacht, du wachst nimmer auf. Ha, Zelda? Nein, nein, ich heiß Marvin. Du bist auf der Insel Koholint. Bist in Ordnung? Na ja, so weit, so gut. Passt schon. Also du musst am Strand am Süden, weißt du, am Südstrand gehen, da wo ich dich gefunden hab. Vielleicht sollst du dich noch mal umschauen dort. Ja, das wer ich dann schon noch machen. Schauen wir mal. Aber sei vorsichtig, dort wimmelt's von Monster, seit du angespielt worden bist. Ah ja, ah, gut. Und wer bist du? Der Tarin. Ja, merci und ja, mir geht's gut. Aber woher weißt du meinen Namen? Ah, was, auf mein Schüttel? Ah, Erik, du hast mein Schüttel gefunden. So, und mein Schwert, hast du das auch gefunden? Ah, wahrscheinlich nicht. Ja, logisch, da darf man wahrscheinlich wieder nicht reinschauen. Könnte irgendwelche Pornos drin sein. Ah, was ist das? Eine Halterung. Wunder. Schauen wir mal. Da, auch nix. Ist auch wieder so eine blöde Halterung. Für wen ist das? Piranha-Pflanzen, schauen wir mal. Oh, ich weiß, so schwer schaut's doch gar nicht aus, oder? Na, muss ein bissel Knödel fressen, dann wird's dann schon wieder werden. Auch nix, auch nix. Und dann schauen wir mal außer. Dum, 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 dum. So, was machen wir jetzt? Kann man mit dem Hebel was machen? Na, schmeißen kann man schon mal. Kann man's an den Fuchs verführen? Schauen wir mal. Ah, sehr erzogener Fuchs, der interessiert sich nicht für das Händel. Ah ja, logisch mag ich irgendwann mal das Spiel speichern, ja? Merci. Ja, dass man halt das Spiel speichert. Schauen wir mal weiter. Kann man auch nix machen. Was ist denn da drin? Schaut komisch aus. Ah, Telefon innen drin. Sollte man vielleicht mal wen anrufen, hä? Ja, grüß dich, Ulrika. Ja, das wer ich gewiss machen, wenn ich mal weiß, was ich tun soll. Bücherei gibt's ja. Gut, dann schauen wir mal nach. Servus. So, was machen wir nächstes? Was ist denn da drin? Da komm ich gar nicht rein. Ja, grüß dich nachher, Oma. Ja, mir geht's auch gut. Und dir? Ja, passt schon. Und wer ist denn da drin? Nix. Wirklich was? Cheep Cheep Drive, okay, na. Ja, und da? Strickzeug. Kessel. Da kann man auch nix damit anfangen. So, wer ist denn jetzt mal der Depp da? Schauen wir mal. Ah, mit dem hab ich vorher grad geschmatzt. Ein wenig schüchtern scheint er schon zum sei, oder? Naja, mir wurscht. Dum, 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 bam, bam, bam. Schauen wir mal da rein, wer da so drin ist. Ja, grüß dich, Habidere, der Komet, und wie schaut denn der aus eigentlich? Ist das vielleicht der? Nein. Kann man auch nix anfangen, immer noch schwer. Vielleicht sollt ich echt mehr Knödel und Schweinsbraten fressen. Na, schauen wir mal weiter. Weil da drüben war ja auch nochmal so ein Wuffi. Oder was das da immer sein soll, so Kettenhund, Kettenbombe oder keine Ahnung. So, ja, wer bist jetzt du? Und sonst ist da auch nix los. Ein Schnippchen heißt, ja, okay, ja, wenn ich mal so was find, bring ich's dir vorbei, weil ich brauch's gewiss nicht. Meine Kinder, schauen wir mal, was die so meinen. Ja, das ist ja gut, eine große Fee, aber wo finden wir eine? Ah, das weißt du ja nicht, weil du ein kleines Christball bist. Ah ja, Karten, gut. Hört sich gut an. Ah, markieren kann man das auch. Ja, gut. Merci dir. So schwer war das jetzt auch nicht zum Verstehen gewesen. Ah, das muss die Bibliothek gewesen sein, wo der eine vorher gemeint hat. Ja, logisch, lesen wir weiter. Das werden wir jetzt dann die nächsten paar Minuten machen. Also, dann schauen wir mal weiter, was die da so schreiben. Schauen wir mal. Na, hört sich nicht schlecht an. Und da? Bombenstimmung. Ja, Bombenstimmung im Kosovo, oder wie war das? Ja, gut. Auch nicht schlecht. Aber erst mal Bomben finden. Naja, werden wir dann schon noch. Teleporter? Was die nicht alles haben in diesem kleinen Insel da. Gut. Ja, Karten und Erinnerungen. Okay, ja. Okay, gut zum Wissen. Ah, ja, das weiß ich schon, dass man markieren kann. Das hat mir der Krippe da draußen schon gesagt. So, was ist denn da geschrieben? Wirbelattacke. Ja, das hört sich interessant an. Aha, ja, glaub ich, das bin dann schon ich gemeint, oder? D-Drucker, ja, gut. Ja, gut, Schild, R-Drucker, das weiß ich soweit. Spiegelschild, aha. Bin ich mal gespannt, wo man den findet. Was ist denn, Bäri? Ah, die Karten schauen wir schon, logisch. Aha, aha. Groß scheint's nicht zum sein, aber wahrscheinlich wieder x vorwärts, rückwärts, Kreuz- und Querlatscherei. Naja, schauen wir mal. Ja, freilich mag ich das lesen. Eine magische Lupen, ah, das fangt schon wieder gut an. Gut, ja, werden wir machen. Und was ist da? Können wir das Bier hier auch kriegen? Nein, nein. Ja, dass das ein Regal ist, hab ich schon auch gewusst. Na. Ja, logisch, ich bin ja nicht blöd und ich bin auch nicht auf der Brennsuppen dahergeschwommen. Zefix, das Pudel kriegt man auch nicht runter. Kann man's vielleicht irgendwie anschauen? Na, gehen wir weiter. Schauen wir mal runter in den Strand. Und was steht denn da? Wurmpalast, okay, ja gut. Was machen wir jetzt da? Gehen wir einfach um. Ja, Segeligel, ja, das seh ich schon auch. Dass das, ja, sie ekeln net wirklich, aber irgendwelche stachligen Dinger sin. Aber lustig schauen schon aus, wie man das umeinander schiebt. So. Ah, irgendwie haben wir den erwischt. Ah, die Fick schon wieder. Ah, mein Schwert! Ja, was ist jetzt los? Warum kann ich das jetzt net nehmen? Ja. Ja, servus Udo. Ja, grüß dich. Ja, das ist mein Schwert, logisch. Und warum sind die jetzt da so aufgeregt? Ah, weil sie Angst haben, dass ich's verdrisch. Ja, kann natürlich schon sein. Und wer ist jetzt der Windfisch? Und schlafen tut der auch noch. Und wo soll ich den finden? Norden Zauberwald. Das hört sich schon wieder scheiße an. Zauberwald. Da werden wir uns gewiss 100.000 Mal verlaufen. Naja, egal. Wir haben ja Zeit. Ist ja net so wie bei Majora's Mask. So, endlich hab ich mein Schwertl. Dann machen wir gleich mal Unfug damit. Hehe. Ja, Leute. Was ist denn das? Aua! Was hast du jetzt davon? Blöde Krabben, blöde. Geh weiter, geh weg da. Ich brauch dich net. Ah, aua! Wer ist denn das? Hör auf! Na, anfangen kann man da net wirklich was. Ey, lass das mit den scheiß blöden Kokosnüsse da. Ah, jetzt weiß ich, du magst, dass ich mit dir Baseball spiel. Ja, das können wir schon machen. Komm her, schmeiß. Da kann man sogar was kriegen. Ja, gar net mal schlecht. Tschum, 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 tschum. Nochmal Herzl. Oh, aua! Blöde Bomben. Das war jetzt aber net nett. Das war schon gschert von dir. Dum, dum, dum. Dum, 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 bum, bum. So. Gibt's da noch irgendwas Gutes oder schmeißt du bloß leere Kokosnüsse umeinander? Aua! Ah! Geh mal weiter. Nochmal so blöde Bomben brauch ich net. Das ist ja ein komischer Typ. Bananen, Dosenfutter. Ja, Erwin, habe die Ehre. Bananenhimmel? Ja, das hab ich jetzt mir auch schon fast gedacht. Aha, du sammelst Dosenfutter. Ja, schon komisch, Hoppy. Stimmt schon, hast recht. Aber was soll's. Das ist ja noch schlimmer, alte Zahnbürsten sammeln. So, kann man da noch was machen bei dir drin? Na, schlafen kann man net. Auch nix. Aber schon cool, baut sich da so einen kleinen Strand nei in sein Häusl. Wo er am Strand liegt. Eigentlich auch schon wieder Blödsinn, oder? Aber egal. Schauen wir weiter. Bam, bam, bam. Ah, er schon wieder. Ja, sind die auch schon wieder zurück. Au, au, lass, zefix, lass mal in Ruhe. Du nervst mich auch net. So. Ja, was ist denn da hinten los? Ah, eine Schatztruhe. Ah, die wer ich noch net kriegen. Ah, na, die ist noch zu schwer. Ja, der Depp schon wieder. Aber irgendwie schon lustig, mit dem Baseball zum Spielen. Manchmal gewinnt man ja was. Ja, was ist denn da oben los? Schauen wir mal nach, oder? Ich hab gefunden, lauter Herzeln. Und was ist da unten? Uah! Scheiße. Was passiert denn? Ah, Herzcontainer. Da sagen wir nie nein net dazu. Ich hoff bloß, ich komm da wieder raus. Schauen wir mal. Ah ja. Gefunden. Ja, was steht denn da geschrieben? Ah, Angelteich. Den probieren wir gleich mal aus. Ja, ob ich a Rundn angeln möcht? Ja, freilich, probier ich gleich mal aus. Gut, dann brauch ich jetzt erscht mal mei Manni. Wo is das Diridarri? Da haben wir schon mal was. Blöder Fuchs, bleib mir vom Leib! Kreuzkruzifix, blöder Fuchs! Wart noch, bis ich en Bogen hab. Hoffentlich gibt's so einen. Das blöde Mahn, aber man findt halt was. Rupis und Herzen manchmal, ja. Nervig is, aber praktisch schon auch. Ja, pfundig. A Muschel. Ha, da is ja die Marin. Grüß dich nachher, servus. Aha, is im Wald gegangen zum Schwammerl sammeln. Ja, sing einmal. Okay, nur gehört. Was is jetzt das? Der fliegende Gockel. Dann schauen wir mal, was is denn da drin eigentlich los? Ah, a Kramer. Ah, teuer is er schon. Na, pfiat. Und ja, was is jetzt dann da drin geboten? Schauen wir mal, oder? Ah, a Spielhölle. Ja, da kann man schon was gewinnen. Was kostet's denn? 10 Rupies? Ja. Nicht viel, nicht wenig. Schauen wir mal. Vielleicht gewinn ich ja mehr. Weil da hinten sehe ich schon en 50er. So, und wie bedient man das? Ah ja, ach so. So, ganz ruhig. Ah, Scheiße. Das war zu weit. Ja, wie ich's mir gedacht hab. Kruzifixluja nochmal nei. Ja, probieren wir's gleich nochmal. Ah, zifixluja nochmal nei. Nicht schon wieder, oder? Zifix, jetzt brauch ich erscht mal wieder Diridarri. Aber selbst wenn's, probier ich's gleich nochmal. Ja, das weiß ich schon. Jetzt geh weiter, Alter, beeil dich. Ah, immer dieses Genöle da. So, schauen wir mal. Vielleicht gewinnen wir jetzt. Vielleicht gewinnen wir ja jetzt etwas. Schaut gut aus. Okay, nochmal Massel gehabt. Ja, super. Schon mal ein Fuffi. Ja, logisch. Ah, Scheiße, zu weit. So ein Dreck. Ah, der wird gleich wieder nei anfangen, oder wie? Ja, so ein Scheiß aber. Ja, gleich nochmal eine Runde. Ah, jetzt hat er aber. Vorsichtig, vorsichtig. Ah, hoben. Super! Sag mal, du verarschst mich doch, oder? Du verarschst mich doch wirklich, oder? Ja, probieren wir's gleich nochmal. Ja, ja, geh weiter. Ja, dann holen wir mir halt den Fuffi da drüben. Dann kann ich's mir schon wieder leisten. Ja, geh weiter, Alter. Jetzt halt aber, jetzt krieg ich ihn. Jetzt echt net, oder? Mann, Mann, Mann. Hey, Scheiße, Alter. Ja, noch eins. Ich brauch den doch bloß da umkriegen. Die scheiß Kraken macht das aber net. Na, wirklich jetzt? Der is schon drei Viertel drauf. Ah. Ja, nochmal. Was machen wir denn jetzt? Herzl. Das können wir nämlich allerweil brauchen. Du verarscht mich jetzt, oder? Das bisserl. Also nachher verdrisch ich den so. So ein Scheiß aber. Ja. Aber jetzt krieg ich einen Yoshi. Ha, hoben! Also, sag mal, du verarscht mich jetzt. Der springt zurück. Ja, leck mich doch am Arsch, du Arschloch, du Schirchs, du grierkacherter, urreidiger Schupferfrunzer, du Schircher, du. Ja, was soll jetzt das? Hä? Mann, Mann, Mann. Einmal noch. Ein einziges Mal noch. Aber jetzt, aber jetzt, aber jetzt, aber jetzt krieg ich ihn. Also, sag mir jetzt net, dass das Stofftier die Kralle. Ah. Ja. Also dann halt beim nächsten Mal. Servus, du Arschloch, du. Na, Rattler. Pfiat di nachher.